Shalom. Selamat tahun baru 2024. Dohot horasma dihita jalukna selamat hari Minggu. Ada orang so mulai ibadah kita di pukul 10 perjono mahita martang yang nahohom di bagasan rohat Taganub. Martang yang mahita. Amin. Tapasada marohata, tapuji tuhata, marhite ede nomor 15, ayat sada sa rodia itulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadian na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Madok mole ate mahamudi amai, namang ororohita sian gonggoman ni kahulumun, jalan na pausaton hita tu bagasan harajaun ni anak kaholongan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatar hodo dirimbar hite-hite hatami, naung dohot dohami, di halomohon roham marhite sian panesami, di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami asahu tadahami ho, jala asahu tanyon hami suarani anakmu, jala asahu calohami to di perbadian marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Patik ni debata di mingguta di bagasa sederion imana tersurat di patik perjulu saha rodi patik paupaton songononma. Patik perjulu ahudo jahuba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bainommu debatam. Patik paduahon dan jadi kanaonmu jala dan jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doh na di banua tongaon rodi na di bakasan aik na ditoru ni tano yang gotunggabi si sobbaon manang siuluan. Patik patuluhon dan jadi dohon guarni debata yang gosoture dalanna ayona humna dusugut akan marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinono mari maula hamuna sasiulaonmu alayang wari papituhoni ari pada diana ni jahuba debatam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam ai dinono mari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doi baina di hari papituhoni di baheni do baina di pasu-pasu di bata jahuba ari paredianan nai jala di perbadiai atong rak mangidugugu mahita tuadupan di debata lau mangulahon hubartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hubartu patik mi amin. Mari dehita. Potima dosa tanda gudangi tu adopan ni debata martangyang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargugu na sohatudusan sitopa nasana adong paruhum natigor namanghumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan hula hami marhite sian pangalasion nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakatayon nami na soture rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni rohanami natama situtudo honahuhum hami ala ni dosa nami alai na tersorsol bagi do hami noaing ala ni
asima roham dihami ali di batanami. Pardenggan bahasa jala para siroha doho alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna, jala suruh matod di porbadia tu roha nami be, asa tarbayan hami mangului ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabe saat kami tu hanguluan na sora suda, na pinarbagabagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata, taringot tu hasesanyak kadosata. Songonod do hatani jahuba. Unang ho mabiar ayahu do siluluhon ho, nunga pola hu jogo armu ahu napunaho. Hasanga pema di debatana di gijang. Mared dehita. Hatani debata songon turpu epistel di mingguta di bagasya sedarion imanatar surat di buku Efesus bidutolu mamuka sian ayat sada sah rodi ayat 12 marsika soring mahita majaha alani ido ahu Paulus ni inhot ni Kristus alahamu akka si pelebegu. Aisian pangukapod do di pabotohon tuau hahomion nahu taringoti nang nakkiningan. Dang di pabotohon do pei tuakka anak ni jolma diakka sudut na julu. Alai nunga di papatari nuaing tuakka apostel na nabediai dohot tuakka panurirangna di bagasyan todii. Naunggabe parhaladun ido ahu sian pangelehon ni debata di asini rohana tuahu sian pakorhon ni haguguun nai. Jala patorakon pangalahoni tohonan di hahomioni nabuni sian mulani mulana di bagasya debata sitoppa saluhuna.
ido ditahisian mulia-muliana, gabe di pasaut di bagasan Kristus Yesus Tuhatai rak mahita dia 12, marhite-hite ibana dapat hita hiras ni roha doho dalan masuk di bagasan roha napos nama kaporsiai ibana ido sahatna. Martua do akan atu mangion hatani debata jala naupeopsa. Amin. Maredde hita. Tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tindak ko ni dongat ta saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugo na sohatudusan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asyaton di porbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhatan atau maun na birnit di panghuman ni Silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banu atoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogot daging halak nang mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima ede puji-pujian nasi nuarahon ni punguan ina Hanna laus diudutian non kor ina Debora.
Tapi kima titing dohot akan namasa di huriata nasa mingguan. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti hutma titing nama ragam di Minggu 7 Januari 2024. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu parjolo dung epi panias. Topik Minggu jahobado napaluahon. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu 14 Januari 2024. Pukul pitu 30 wib nama ngisikor Ina Hanna, Ina Deborah, ama Jericho remaja. Pukul 10 Ina Esther, Ina Kamis, ama Huria, ama Salom. Pukul 10 pitu NHKBP. Napatuluhon kebaktian sekolah minggu. Parmingguan SKM mulai mamuse tu hari Minggu tanggal 21 Januari 2024. Napaupaton amplop pembangunan. Di minggu ta sadarion tapatupado papungu amplop pembangunan tapasahat mai anon ditiki papungu pelean paduahon. Napalimahon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan Januari 2024. Tu akan naso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Napaonopon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 31 Desember 2020 tolu 1147 halak. Nah papituhon ruas nama ulang tahun kelahiran 50 halak, ulang tahun pernikahan 22 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 1 sahatu tanggal 7 Januari 2024. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Pesalmen 20 ayat 5. Saya dilehon ma tuho sisubut roham jala dipasaut nasa sakapmi. Napawaluhon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 1 kakak godangna 600.000 rupiah. Napasiahon tok ripe tu pembangunan torop napasahaton tok ripe tu pembangunan di mingguon 2 kakak godangna tarsurat di warta 600.000 sasitongna 300.000 rupiah. 10 keuangan Huria. Huria 12.822.000 rupiah. Pembangunan tarsurat di warta 3.062.750 rupiah. Sasitongna 2.762.750 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10.667.250 rupiah. Jumlah di warta 26.622.000. Sasitongna 26.322.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhalado rade dohami padinggaton. Songoni ma titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu tuhata ma peleani bayan sangap di goarna. Amin.
Tapi gema de puji-pujian na senorahon ne ama huria diuduti dot ama Jeriko.
Maredehita huhut papungupelean sadaa dohot sadabi. Di
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tajaloma hatani debata di minggu tasadarion na dienet sian buku 2 Musa bidu onom ayat sada sahatro di ayat 8 hujahon ma di tonga-tongata. Dungi ninna Jehovah ma tu si Musa. Idaommu ma anon si bahenokku tu raja Parao. Ay marhite-hite tangan nagogo luason nama hamulaho. Jala marhite-hite tangan nagogo o jaron nahamu sian tanona. Akub ni i didok debata ma tu si Musa. Ahudo Jehovah ninna. Jalahu papatar ahu tu si Abraham tu si Ishak dohot tu si Jakob margoar debata nasun hinagogo alai dang dipabotohon dang dipaboto-boto nasida yang gogoarhu Jehovah hupahok do huhut padaku tu nasida mangalehon tu nasida tano Kanaan tano paisolatan nasida jalanung ngahutangihon anggu-hangguk ni halak Israel akan napinar hatoban ni halak Misir jala marningo tau di padaku. Dibaheni pabua matu halak Israel. Ahudo Jehovah jala parwarokku do hamusian aka ulau rodi ni halak Misir. Jala paluokku do hamusian parhatobanan nasida. Jala to busokku do hamu marhite-hite tangan na tol-tol dohot marhite-hite aka uhum godang. Jala ainokku do hamu gabe bangsokku ahu gabe debatamuna asa dibotohamu ahu do Jehovah debatamuna na paruar hamu sian ulaun rodi di Misir asa hutogihon hamu tutano naung humang makkon lehonokku tu si Abraham si Ishak dohot tu si Jakob lehonokku mai bahen partaliam muna ahu do Jehovah olat ni ido saha Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sadarion pitu ari mahita naung mamuhay tahun 2024. Bohata hehe dina pitu hari mamuhay 2024. Adong dosia tonga-tongata alani keterbatasata alani hahurangata naung adong mengadupi hamaolon naung adong mengadupi aka persoalan manang adik tungadong dosa kitaon di pitu hari na perjoloon naung mengalami kegagalan di tonga-tonga ningoluta. Na di hari Jumat di sada kunjungan kasih tu ruasta na baru mulak siar rumah sakit. Didok nasida songonon. Amang ay om masahit tu idok terenin na dong dapat didiagnosa. Om mana perjolo, om mana paduahon, om mana patuluhon. Om mana papato marsak ibana laho makatahon sahit na binoton di ujung ni hatana idok ibana sunon padahal lamang di 2027 ringgas dunia na merminggu kalimat na perpudion pataridahon bahwa harapan na bamulungan niuluan niya Tuhani nungan niulahon niyan hatanay unang banyan roa kasih songon itu iba unang benya songgop akka parukilon, unang benya ro persoalan, unang be songgop akka sahit tutong-atong ani pamatangta ganup marsadasada. Alai tabering matakas atik tungadong siya kita na mengalami hal na serupa. Siapa tahu dari antara kita hari ini yang hadir ada yang di 7 hari mengawali 2024 ini sudah mengalami kesulitan, sudah mengalami persoalan, mengetahui penyakit yang diidapnya atau mengalami kegagalan, ketahuilah kamu tidak sendirian. Allah ternyata di Bibel tahun adong sahalak tokoh na terkenal imasi Musa, sahalak pemimpin na hebat pernah juga mengalami hal yang sama. Tayong takas di peristiwa disuruh debatasi Musa laho parwarhon halak Israel sian parhatobanan Mesir. Sedikit kilas balik, mengapa orang Israel bisa tinggal di Mesir?
Itu mulai dari zamannya Yusuf yang dijual saudara-saudaranya ke saudagar itu, akhirnya dia sampai ke Mesir. Kemudian ketika Yusuf tinggal di Mesir, atas hikmat dari Tuhan, dia terpilih menjadi pemimpin tertinggi kedua di Mesir oleh Raja Firaun. Pada zaman itu terjadi 7 tahun kelaparan di seluruh negeri. 7 tahun kelaparan ini orang Mesir survive karena nasihat ekonomi yang diberikan oleh Yusuf kepada Firaun. Ujungna Roma sudesian bangsona asing manuhori si panganon tu Mesir, termasuk aka haha anggini si Yusuf manang si Joseph. Ido parrona dungi dido si Joseph matu si Raja Firaun, Raja Parao. Leom madiautano asa hubu josude keluargaku keluar sian Israel ala ngamate nama nasi dari si ala nih kelaparan. Dungi Roma Raja Firaun ala ni burjuna dohot holong natu si Yusuf diloas, tinggal masih Joseph manang si Yusuf di Mesir, dibuang masude keluargana ima peparan si Jakobi, ima orang-orang Israel. Mereka tinggal di Mesir, bertambah banyak, sangat pesat, akhirnya semakin banyak di Mesir. Raja Firaun yang mengenalnya mati, digantikan Raja Firaun yang lain. Maka ketika Raja Firaun yang lain itu yang tidak kenal Yusuf lagi melihat kenapa di Mesir ini banyak orang Ibrani, orang Israel. Mereka ini kan orang Israel, bukan di Mesir tanahnya. Akhirnya mulailah dia melakukan tindakan untuk menekan pertumbuhan orang Israel di Mesir. Dengan cara apa? Yang pertama dia buat semua kerja rodi. Iba yang kerja paksa sudah halak Israel na di Mesir, membangun tembok-tembok Mesir. Dukun ini dihasut ma 2 bidan, bidan Sifra dan bidan Pua, madok hamuna 2. Molo adong paropuan ni halak Israel nanaing gabe-gabean, bunuh ma poso-posoi, adorang sosorang dope. Didok Raja Firaun, alai naduai dang olo. Gagal. Tidak berhenti sampai di situ, Raja Firaun itu menyuruh supaya setiap anak laki-laki Israel harus mati dibunuh. Itu alasannya mengapa ketika Musa lahir disembunyikan di dalam sebuah keranjang, diletakkan di atas sungai dekat dengan pemandian putri Raja Firaun. Songoni mapar masuk di si Musa nongan tinggal di istana, dibesarkan di istana. Nah setelah kisah itulah orang-orang Israel sudah diperbudak di Mesir, itu 400 tahun lamanya. Roma debata marsakap lahoma buan nasida keluar sian Mesir. Di jauh masih Musa lao mahotu Mesir buang ma bangsoki ruar siani ay ngahutangi hobe anggu-anggu ni bangsoi ninna Tuhan debata. Awalnya Musa menolak, janganlah aku Tuhan, pilih yang lain sajalah, aku nggak sanggup. Tapi Tuhan bilang, daun ikokodo borhatotusi. Musa sudah mau awalnya melakukan pekerjaan Tuhan. Dia pergi berhadapan dengan Raja Firaun, tetapi gagal. Ini di awal-awal mengerjakan pekerjaannya, dia sudah gagal. Kegagalannya adalah ketika bertemu dengan Raja Firaun tidak mau mengizinkan Musa membawa umat Israel keluar dari Mesir. Malahan setelah bertemu dengan Raja Firaun, akhirnya Raja Firaun memperberat kerja rodi bagi orang-orang Israel. Tentu itu membuat orang-orang Israel, teman-teman sebangsanya Musa, mempersalahkan Musa. Alani hodoi Musa, gabe uborat tugas nami dibayar Raja Parao nina nasida. Ya dampaknya nanti mereka tidak mau mendengarkan perkataan Musa pada awalnya. Inilah letak kegagalan Musa di awal mengerjakan pekerjaan Tuhan, dia tidak berhasil. Mungkin pada saat itu Musa menggerutu dalam hatinya, ngahudok sian najulu Tuhan, dang tolapui, dang sanggup pautusi.
ngahudok siya na julu Tuhan, sonari au manay maila, di julu ni bang sokon. Mungkin itu kalimat Musa pada saat itu. Di kegagalan dan kehidupan ni imana, masih pada awal-awal memulai pekerjaan Tuhan yang diberikan kepadanya. Hamaka manginang molosongoni dihilala si Musa, suku-sukunna ahama nabi nahin ni si Musa. Lalu apa yang diperbuat oleh Musa? Dalam catatan sejarah dunia, di tiki jaya-jayanya bangsa Meksiko, adong sahalak jenderal namardor Jenderal Cortes. Dia berupaya untuk menjajah Meksiko bersama dengan pasukannya yang jumlahnya terbatas. Jenderal Cortes sadar kalau pasukannya ini tahu mereka jumlahnya lebih sedikit dan sangat terbatas dibandingkan jumlah musuhnya, maka mereka pasti akan takut, ragu, dan mundur. Maka dengan keterbatasan itu, apa yang diperbuat Cortes? Dungsaha nasidatu daratan Meksiko, Jenderal Cortes langsung membakar semua kapal-kapal yang mereka tumpangi yang membawa mereka ke daratan Meksiko. Tujuannya satu, supaya pasukannya yang terbatas itu tidak mundur, melainkan terus berperang dengan kekuatannya yang sedikit itu. Maka ini bisa kita adopsi ketika kita mengalami kegagalan di awal sekali, ketika kita sudah mengalami kesulitan, persoalan di 7 hari pertama di tahun ini, maka yang boleh kita perbuat adalah membakar segala keterbatasan, kekurangan, dan kelemahan kita. Idona pinataridahon ni debata tu si Musa diturpukon, khususnya di bidu onomon. Didok debata tu si Musa ahudo napaluahon bangsoy. Aku yang akan membebaskan. Alani ido sudah keterbatasan, kekurangan, kelemahan ni si Musa dihancurkan oleh kehadiran Allah yang membawa kebebasan itu. Tuhan memberikan jaminan yang sama bagi kita pada hari ini, yang membebaskan kita dari segala keterbatasan, kekurangan, dan kelemahan. Tuhan yang membebaskan. Jahobado napaluahon. Molodidok Jahobado napaluahon, boy may atusatta, marhite tolu tindakan ni debata, naung sahatu hita, marhite turpuhon. Naperjolo didok debata papatarhon dirina. Tuhan memperkenalkan dirinya. Sadarion di guarido minggu parjolo dung Epipanias. Minggu Epipanias lapatanna minggu hapapatar. Marningot akahalak nasian timur orang-orang Majus naro marhite bitang pajupang rapdohot bayi ni Tuhan Yesus. Maka Allah memperkenalkan dirinya tidak hanya kepada orang Israel, tapi juga kepada orang-orang yang datang dari timur. Sedemikian Tuhan terus memperkenalkan dirinya kepada kita. Jadi molo di tradisi gerejawi, setiap tanggal 6 Januari dirayah doon gabe minggu Epipanias guan. Molo adong dihamuna puna almanak niya KBP itu dah. Alem molo gi KPI mungkin sama. Disi berek kamu tanggal 6 ngasaha teh almanak niya kana babalu do teh dapotan almanak. Asa almanak muna. Sutung baru terus sampai 17 Desember dah. Iya kan? Ibu kayamu donya Jina tanggal 26 adong sada dongan perhalado meniup-niup kalender dohot almanak tu dia amang niku neng 7 jo amang ubering jorua sa sektor hu asesien aku pasahat unang hula-hula biatu jabunan inna. Jadi dung saya ibadah romay mana tu konsistori songon nagali bahasa mula musik kalender doh almanakon
Hulat tulu mamang sektor nami nomor minggu tanggal 20 nomin. Hulat tulu halak ini man. Tu dia donang langsung dia ti. Merdalani do ramangin. Memang pindah hutihu do i media sosial muna. Gudang do na merdalani ruason. Mulai ate may Jehovah. Ba tung nahulam merpungo pihamu sa keluarga mangalang bakso live pamu di Facebook las roha. Oh mangulu do be bangsoni na roh itu. Berarti bodoh peluat lau tu luar merdalani nani dokan. Las roha kapasu-pasu di Tuhan. Ya, melihat itu kita senang begitu. Alena naik kudok, bahasa nak hingga bitu siaulah. Oh alani almanaki maya teh. Jadi di almanaki dibayar di sini tanggal 6 Januari minggu Epifanias, manang Epifanias hari hapapatar nih Tuhan debata tu portibio. Ibana papatarho dirinya. Allah memperkenalkan dirinya. Molotajaha diterpuktai mulahula didok ahudo Jehovah. Akulah Tuhan. Tidak hanya sekali dua kali, berulang-ulang dia katakan akulah Tuhan. Dia mau memperkenalkan dirinya kepada Musa dan kepada umat Israel bahwa dialah Tuhan. Bahkan sepanjang masa dalam perjalanan sejarah kehidupan dikatakan dialah Tuhan. Tuhan memperkenalkan dirinya baik dengan alam semesta, dengan segala peristiwa, melalui firman-Nya, dan terakhir melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus yang lahir di Bethlehem. Sianido di papatar debata dirina maradopon hita salhu. Ketika Tuhan memperkenalkan dirinya kepada kita supaya kita makin sayang kepada Tuhan. Itu sama dengan ungkapan itu, tak kenal maka tak sayang, makin kenal makin disayang. Jadi ditikimulah hulak Tuhan ni madok ahudo Jehovah, ahudo Jehovah. Asalam holong dorohata tuibana. Dan ketika dia berulang kali berkata akulah Tuhan memperkenalkan dirinya, itu juga bertujuan supaya kita bergantung sepenuhnya hanya kepada dia. Marhaparusan holat tuiban, marpangusadian holat tuiban. Karena apa? Karena dia Tuhan memperkenalkan dirinya sebagai Allah El Sadai. Idok di hata Batak nasun hinagugu. Lapatan ni didok El Sadai. Molo El Sadai, Allah yang maha kuasa. El artinya Allah, Sadai itu dari kata sada di bahasa Ibrani. Artinya agak mirip dengan bahasa Indonesia dada. Itu menunjuk atau menegaskan makna pemeliharaan dan kasih yang lemah lembut darinya yang diberikan kepada kita. Ketika Tuhan memperkenalkan diri, aku adalah El Sadai, Allah yang maha kuasa, artinya aku akan memeliharamu dan akan mengasihimu dengan penuh kelemah lembutan. Dia adalah El Sadai, Allah yang maha kuasa, sehingga apa ketika manusia berkata tidak mungkin, tidak sanggup, tapi bagi dia itu mungkin. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Dan adong nasotar patupa debata. Allah ni ima molo debata papatar hodirina sebagai debata na El Sadai. Nasun hinagogo, Allah yang maha kuasa, bakarlah segala keterbatasanmu dan bergantunglah sepenuhnya kepada Tuhan yang tidak terbatas itu. Napa duahon? Nunga ditangihon Jehovah angguk-angguk tak. Tuhan sudah mendengar erangan atau jeritan kita. Didik kita alami kegagalan, persoalan, hamaolon, di tonga-tonga di nguluton, saya tahilalado, saya hiranao so itangi hode batatang yang ta. Seolah-olah Tuhan melupakan dan meninggalkan kita. Itu sebabnya kita sering mengatakan di situasi itu, Tuhan, berapa lama lagi kami kau tinggalkan? Tuhan, berapa lama lagi kau bersembunyi dari hadapan? Padahal dia tidak pernah bersembunyi. Dia tidak pernah menutup telinganya. Terus doi bana tumangihon nasa jauh-jauh dohot angguh-angguk tak. Allah senantiasa mau mendengar jeritan orang-orang yang percaya kepadanya.
Umat Israel diperbudakan, mereka menjerit kesakitan karena kerja paksa dari Raja Firaun dan pasukannya. Tuhan mendengar semua jeritan itu. Itu sebabnya dia berkata, "Ahu nungahu tangihon sude anggu hangguk nasida." Aku telah mendengar erangan orang-orang Israel di tengah-tengah perbudakan itu. Jadi, taingok maka manginang di ayat 4 manang di ayat 5 di hata bataki di buku Bibel tai takas di dok nunga di tangihon Jehova. Saluhutna anggu hanggukta. Holani naing doboto otak. Kalau disebut Tuhan sudah mendengar eranganmu, jeritanmu, tapi perlu kita ketahui bahwa Tuhan tidak langsung memecahkan masalahmu satu persatu. Dan Tuhan tidak akan mengikuti jadwalmu. Hita dona mengikuton jadwal ni debata. Mulu ta jadwal hon waing di tahun non A B C D, mulu so dapot yan non disido hita kecewa, ujungna putus asa. Alani i jadwal ni debata dona tai huton. Ala ditangihon ibana do saluhutna akka jauh-jauh dohot akka anggu-hangguk tak gandup marsadasar. Maka ketika kau masih gagal, di saat kau sudah taat mengikuti firman-Nya dan kehendaknya, renungkanlah apa yang disaksikan oleh Yesaya 55 ayat 8 dan 9. Ya, sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, jalanmu bukanlah jalanku, demikianlah firman Tuhan. Setinggi langit dari bumi, lebih tinggi demikianlah rancanganku dari rancanganmu, pikiranmu dari pikiranku. Molo gagal ho di bonani tahun 2024 tahun. Pahusor-husor tong di bagas roham. Yesaya 55, Yeremia 29 ayat 11. Didok, sebab aku tahu rancangan apa yang ada padamu, rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Di boto debatado sakap nasinakapan na dihita, sakap haluaudo, dada sakap hamagoan. Jadi tetaplah berseru pada Tuhan, memanggil namanya seumur hidupmu. Jangan berhenti berseru memanggil nama Tuhan. Sailului hamu ma Jehova bican tarbahe dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana bican jonok dope ibana. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui. Berserulah kepadanya selama ia dekat. Napatoluhon Oma naparpudi. Debata marningot sudi padanna. Tuhan mengingat semua janji-janji. Hita jolma do, jok mangalupa hojajita. Jadi molo gudang do nong berjanji di pukul 00 kan, jam 00. Marpungu duhamu jam 00. Kebatia duhamu jam 00. Songon noti do pilihan na masuk. Di acara kubering 30 halak mo na. Boy do pe sa minggo lihat kamu to kasih tuat tada. Ayo. Dang gudang na yang le boy berengon. Oh, gudang do parcimanggi so mangulahon na sabi na ring do. Di jam 00 kan gudang do hita nama baik komitmen janji. Alai gudang do hatop dipukul pitu manogo naik ngalupai padan naik mangose padan naik. Berbeda dengan itu, Tuhan selalu setia mengingat janji-janjinya. Ketika dia berjanji, aku akan membawamu keluar dari Mesir, itu dilakukannya. Ketika dia berjanji, aku akan menuntunmu di padang gurun, itu dilakukannya. Ketika dia berjanji, aku akan mengangkatmu menjadi umatku, aku menjadi Tuhanmu, itu dilakukannya. Ketika dia berjanji, aku akan membuat kalian tinggal di tanah Kanaan, itu juga diingat. Tuhan senantiasa mengingat janji-janjinya. Maka dengan mengetahui itulah di nomor 3 ini, hiduplah berpegang pada janji-janji Tuhan. Hanya orang yang berpegang pada janji Tuhanlah yang akan memperoleh pembebasan dan keselamatan. Di Sadatik kiadong 2 pelaut disuruh memantau kapal berlayar. Sada pelauton tinggal di bagasan,
Sada tinggal di luar di kapal ini. Pada suatu ketika datang badai menerpa, yang di luar itu aman, tapi yang di dalam ini terlempar ke dalam lautan. Kenapa bisa? Karena ternyata pelaut yang di dalam itu tidak berpegangan pada apa-apa di dalam. Sedangkan satu pelaut yang di luar, dia memegang kuat pada tiang kapal itu. Maka ketika badai datang menerpa, dia aman di dalam kapal, justru yang posisinya tadi aman terlempar ke dalam lautan. Hanya orang yang berpegang pada Tuhan, berpegang pada janji-janjinya lah yang memperoleh selamat ketika badai datang menerpa di dalam kehidupannya. Akhirnya, jika Musa sudah menyerah di awal, karena dia gagal di awal pekerjaannya, pastilah sampai akhir Musa akan tetap menjadi manusia yang gagal. Sarupa mai dohot tita, molotung adong dihamu dipituari na perjoloon nunga mengadopi hagaleon dohot kegagalan. Molo so dohamu disiga bidang diulahok kamu, terus mahitaon gawe jol mana gagal saliling ni lelengna. Oleh karena itu, keinginan firman Tuhan, kembalilah ke pekerjaanmu itu, lakukan dengan setia kepadanya. Walau kau gagal di 7 hari pertama ini, jangan berhenti, tetapi tetaplah melangkah, kembali kerjakan dengan baik, dan tetap melakukannya dengan setia. Ingat, Tuhan membebaskan. Dia senantiasa memperkenalkan dirinya kepadamu, dia mendengar jeritanmu, dan dia juga akan senantiasa ingat akan janji-janjinya kepadamu. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema ale Tuhan. Pituari na parjolo nunga humasuhi hami di tahun 2024. Tutu alani hagaleon, hahurangan, keterbatasan, jok do saya naing hupasohami ulaun nami. Alai hatam pai ngotok kami sadarion, dinaung pinapatarmu dirim tu portibion, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan si paluahang, diigil hodo, asa sude hami ruasmon, totong menguduti ulaun nami, pajawon nami, parsuruon nami, naung pinasahatmu Tuhan, jala mengulahoni di bagasan hasatiaon. Atong ali Tuhan, papos rohanami saluhutna, hodo debatana palua hokka, na toros papatar hodirim tungolu nami, marhite hatam, marhite kanamasa, marhite kapurtibion. Di patarida hokkodo, hodo debata nasun hinagogo, hodo El Sadai, Allah yang maha kuasa, aha naso wahaporsyai hami, dohot aha naso tolap nami di portibion, naso boy di doktanoon, boy doi dia dopammu, ala dangadong naso tarpatupaho. Tuhan debata, papos rohanami hodo debata na palua hokami, natotong ubigi na manangihon, jauh-jauh dohot anggu-hanggu nam, atong tangihon anggu-hanggu ni ruasmon, na majauho di sudi gulmit ni ngulu ni nasida, jala say ingot maali Tuhan, akapadanmu naung niwarihommu, tuhami ganup marsada-sada. Atong manghuton hatamom mahami mangalaka, laho madalani ngulu nami di tahun 2024. Hupasahat tami ma ngulu ni sudi ruas ni huriamon, siada dana name met sahat wakana matua, pasu-pasu wakana toras, asa marbisuk, marhatau ngamon nasida, pasu-pasu wakana niulau ni tangan ni nasida Tuhan, dapatan rezeki natama, sian saluhut nai, nato pasikop panakana rikot, bohal ni pardagingon di tonga-tonga ni keluarga, tarlumo bima di bohal ni partodion. Tabay holong ni roha antara suami dohot istri, masih haholongan nasida mga luga ho rumah tangga nabi. Pada waka pencobaan sian nasida, sian akapar rumah tanggaon ni ruasmi. Pasu-pasu kada danak alih Tuhan, di pertumbuhan fisik dohot kerohanian ni nasida. Pada sian ela-ela ni zaman dohot hamajuan ni portibion, na manusay rohana dohot pikiran na. Atong hupasahat tami matuhan ngulu nami toho, say homa totong nama dongani, homa na paluahok kami, holan marhite guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan si paluahan. Amin. Mari demahita laos ti som mata pasahat peliatan na paduahok.
Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amani aka hatiuron haroroan nya kadenggan basa na mauliutus mauliate rohanami tuho ala di papatar holong dohot asini roham marhite sian pangalehommu di anakmu Tuhan Yesus Kristus gabe jolma humokop hami huida hami siani godang ni holong ni roham dang na hasuhatan bidangna dohot gajangna dang na tardodo bagasna jala dang na tardungdung tibona ope pujion nami maho Allah dipabicar ho barita nauli tu hami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya sima roham sodangi mahami lehon matodim patiurhon rohanami asa torang huida hami habal gaummu dohot panondang nasian hoi say lehon mahami tu anakmu bahin upani halu jaonna ala natinaonna hangaluton humokop hami asa macohot hami mangulahon dosa asa burju jala daulat hami marroha pabua mauliate ni rohanami say sungguli mahuriam asa olo mangalehon rohana dohot artanabe bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami papatar mabarita nauli tu halak na sutumandaho dohot parugamo na asing
asa marrongoman na sida Roma dapoton panondang nong bisari. Say lehon heras ni roha tu akka parbarita nauli, asa hatop rarat barita nauli i, tu ganup luat na ditanoon. Say lehon hapistaran siyan ho, tu akka panggomgomi, doho tu akka suruan na pinabaki na, asa dohot na sida patiurhon dalan ni barita nauli. Say pauduk marohana sida, asarap hami manguloy pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Amen.